Mae'r 3 gwasanaeth tân a chachub Cymraeg yn falch iawn o gael uno i gefnogi He4She. Da ni'n cytuno i herio stereoteipiau a sefyll yn erbyn ragfarn pryd bynnag a lle bynnag da ni'n ei wynebu. Da ni'n cytuno i sicrhau cydraddoldeb rhwng y rhywiau yn ein gweithlu ac yn y cymunedau da ni'n falch o'i gwasanaethu.